Parla lei Ma c'avi paura Non devi paura Fa queste cose alle studentesse Amicina la mano Adesso avvicini lentamente e toglio veloce Spostare 10 cm Ok E che è indocile Molto bravo quel cane Cosa vuoi fare? Vuoi fare il cane bravo? Ma... Sto pensando le tettegolette Intanto tu cancellerai l'audio Bravo Gino Bravo Gino Benissimo Anche Scusa Molto bene Scusa Bravissimo Che carino che è diventato E che ho già la pancia piena Sì